Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы дӕр ацыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Мадзалмӕ бӕрнон цӕстӕй ракастысты куыд музейы кусджытӕ, афтӕ мадзалархайджытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ радзырдтой Къостайы фыст уацмыстӕ. Уыдоны хыгъдмӕ ма рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр литературон, музыкалон композици «Коста детям»-ы фӕлгӕты радзырдтой Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Уазджытӕн равдыстой Къостайы уацмыс Сидзӕргӕсы бындурыл театралон равдыст, уымӕй уӕлдай ма аивӕдты колледжы студентты куыстытӕ равдыст дӕр. Мадзалы сӕрмагонд уазӕг Ногиры дыккӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хуыбецты Элла. Уазджытӕн ӕгасцуай загъта Национ музейы директор Цуциты Аслан. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ бацархайдтой акци «Кленовый лист»-ы. Тӕгӕр бӕласы сыфтыл фыст уыд Къостайы ӕмдзӕвгӕты скъуыддзӕгтӕ. Къостайы уацмыстимӕ сабиты зонгӕ кӕнын райдайынц сӕ гыццылӕй нырмӕ. Абон у Къостайы гуырӕнбон, уый у стыр бӕрӕгбон. Ӕмӕ мах нӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сывӕллӕтты зонгӕ кӕнӕм Къостаимӕ тынг рагӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной, Къоста чи у ӕмӕ цы хорздзинад ӕрхаста нӕ адӕмӕн. Сывӕллӕттӕ абон ӕрбацыдыстӕм ацы бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ ам чи кусы, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Дзӕбӕх бӕрӕгбон сарӕзтой, мах дӕр ӕрбацыдыстӕм лӕвӕрттимӕ, нӕ сывӕллӕттӕ сахуыр кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ радзырдтой.